Coloring color. Hai lamsogo hain hai tini ni video o, sari kaham norok joto no video no, tini kangkha salai pandani, catering tongo chini para gana o no church side o, hwnkhe, tabuk thana nai tongo ready wngjak, hwnkhe watwi to wana nokha grum grum hai phano, thaising kisa khorok khorok watwi se wakha ta. Kaham kaham khai hai phano tabuk logi o sari rok twi kha. Bwswkno watwi twi no wakha khe paisa twi ta. Kwnai tongni ani video no se sa. Nokha kosom wngjak. Watwi da wano saimanya tini le. Watwi khe wanani nangwi tongkha belai kutungni bagwi. Khum kana nangwi tabuk. Ang naithokjak suko khum. Thani kwbangma kha. Ang bo o jaga church ni kaina muchungo. Ang church no ta yang yang gate gana simi pun wall ri na muchungo. Hai da. Hai mui. Tabuk hwnkhe chwng sokphaikha, chalai pandani nogo no. Hai mui phaio chwng to gana ba hai hinwi no. Tabuk chwng to sokphaikha, hwnkhe borok hwnkhe chwng kisa sokphaimani bagwi borok hwnkhe, helekjakya manwi rokno borok khe helek lai tongo. Mai chalai tongo borok. Sini. Ba phone che aro. Sare, sare, mai kam kisa. To thoka mamoi. Chwng da kisa salogwi haina tong ta. Tabuk hwnkhe chwng mairok chabai kwbaio, borok bo phaiyo hwnkhe ba chwng kisisa rest khlai tonglaio, kom hai kheno. Sao hwnjak. Aro. Bong bwtwi sinai de, tere kwpuk hwnjaknai. Tobo, tobo, tobo. Kana naikhe tei kini. Omo hwnkhe tini, chalai pandani kwinyani omo hwnkhe to aswkjaknai jaga. Hwnkhe oro background o to music copyright choliwi tongo Kokborok song ni. Hwnkhe chwng oro kisa nai tonglaimani manwi rok hwnkhe tai chwng haino kom hai kheno chwngni khe enjoy. Bono bono chwng kisa haino mani kothok khlailaio. Khe nai naidi ani o mwkhang sitra no. Hwnkhe kisa nai naimani aina rok hwnkhe chwng tabuk kisa beraiwi kiphil lai phiyokha. Coloring, coloring. Nokha gurumani mar wng suka, nai naidi, ayang hai nokha se phlik phlik wng tongo, flashlight rwmani mar khai, hwnkhe watwi to photo phaino phaiya sai manya, twma hwnkhe buini yang khe watwi wai tongmani khwnao, hwnkhe chini yango khe tamo wngkha watwi se kwlailiya, tamo jani bo wngkha, haino nokha simi gurumwi tongo. Nokha phlik tongo. Oma, tama chwng nokha philika mar wngkha, mar kheno nokha philik suka, hwnkhe, tabuk hwnkhe to kisa rest khlai tongo, borok kisa kom ba, hwnkhe yang phatar baksa achukjak, hwnkhe yang baksa tei palok hwnkhe borok hwnkhe mamwi borok bogwi tongo. Hwnkhe chwng khe to yang phatar kisa nobar nangwi tongkha ta, hwnkhe tangwi hwnkhe nobar belai no, sipsuka, hwnkhe thanda thanda wngwi tongo nobar to. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang kisa achukwi nagra kha rest khlaiwi, achukwi yakung rok rwui hwnkhe ba. Tabuk hwnkhe to twrwk twrwk jotono eko Rest rok khlai tonglaio, hwnkhe kok molok rok kisa misa salai kwma mwnwi laio ta. Hai diba chwng samung khlaio hwnphano to, hwnkhe chwng kisa kohai khe koma kheno mwnwi laio, waisa samung khlai laio, omo khe khlai lai tongo. Hwnkhe jora jora chwng mwnwi bo nango, hai diba na mwnwi khe chini sakni bai kaham. Hwnkhe tabuk wngkha to chwng samung chini paikha, hwnkhe chwng chini manwi rok khati bai oko baiwi okolai tongo twlangnani bagwi tiyar khaiwi. Hwnkhe tini jotoni hwnkhe video aswk no swnai. Ang video no se aswk naitom bagwi jotono hambai.